Nyan, saboh treuk. Ha, assalamualaikum, Abiya. Lôn neuk tanyong peue amalan nyang paleng gét di akhé teumon. Dumpeue gét, asai nama amalan nyang gét, gét. Ha, nyang paleng gét ilée beugét akai. Ureueng nyang hana gét akai sapeue gét. Beugét akai droe keudroe tilée. Nyan tateungoh tapeugah bunoe kon. Beugét iman teuh beutatem jak beuet. Amalan paleng gét bak akhé teumon, sembahyang gét, mandum gét. Nyang teuh nama ibadat gét mandum. Tetapi yang mudah tapi itu cukup baik adalah bersalawat. Ha, dan amalan nyang geuteugok, nyang geupeugah lé Allah Taala bak Nabi Musa jameun dan berlaku hingga bak geutanyoe uroe nyoe. Karena geuseubarô lom lé Rasulullah. Ha, neutanyong lé Nabi Musa, ha, "Ya Allah, adakah amalan yang telah kami lakukan ini baik dan sangat baik?" Neujaweueb lé Allah Taala, "Gét, nyang keudroe keutôk gét, hana gét keu lôn." Meukiban nyang gét keudroe ya Allah Taala, nyang na, nyang gét meunurot lôn, nyang gét keudroe keuh. Tapi nyan talôn yue, tapi nyang paleng gét, nyang bermanfaat untuk orang lain. Maksudmu ya Allah, maksud Engkau ya Allah, bersedekah. Sedekah beu ikhlas, nyan amalan nyang gét. Tapi bék tapeugét namimah, bék tapeugét tuhmah, bék lheueh tameusedekah tapeugah-peugah. Artinya jeuet keu seudeh. Ha, jeuet keu seudeh ureueng nyang teurimong. Karena geutham, putra neutham, "La tabtulu sadaqatikum bil manni wal aza." Jangan engkau hancurkan pahala sedekahmu dengan sebab menyakiti orang menerima. Kiban cara tersakiti, bil manni wal aza, dengan sebab tatuhmah ataupun memang tasengaja tasakiti dan lain sebagainya. Walaupun na faedah rot-rot lain, tapi nyan tageularang aturan pertama. Ha. Meunyo tatanyong, meunyo neupeugah lé Habib Umar, ha, amalan terindah yang paling mudah sekarang, akhir zaman, adalah perbanyakkan bersalawat kepada Baginda Muhammad. Ha, sabab ureueng nyang le meuseulaweuet, nyan mudah buet bak geupeubuet kebaikan. Bunoe na pertanyaan bak phon. Ka watèe that lé. Hukum kerja bak bank. Bagaimana hukumnya kita bekerja pada kantor bank, apapun yang namanya bank? Bekerja boleh, melakukan hal yang terlarang tak boleh. Kerja jeuet. Kerja bak bank jeuet. Tanyoe takerja. Mai tanyoe takerja bak ata riba. Tanyoe tateken nyoe, tateken jih, tajok nyoe, tajok jih, mendukung. Oh, mendukung salah. Kerja jeuet. Ha, man di sinan nyang gudang maksiat. Kalau seandainya geutanyoe han theun até, han theun perasaan, yuk,